Marilah kita siapkan tempat atau ruangan untuk beribadah bersama keluarga. Pastikan koneksi dan baterai perangkat yang akan digunakan dalam keadaan baik. Marilah kita siapkan Alkitab, buku nyanyian, dan kantung persembahan kita. Tata ibadah yang telah disebar dapat diakses melalui grup WhatsApp sektor masing-masing. Shalom. Tabe jala horas-horas madihamu damang dainang hahaanggi pinariboto. Selamat hari Minggu di hita saluhutna. Nuaing kota mamuse ulaon perminggu di jabut tabe songon naselaon. Alea doraksoi naing majolo pukaut tadi baga sa tangyang nahohom. Martangyang mahita. Amin. Tapuk kama parminggota. Marhite-hite guari de bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ito di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Rap mahita, madok di hata tangyang tay. Ale Jesus Tuhan nami, bereng hami na dison, pinarmahan mi do hami sa luhut na nadison, saya siro hambi hami sa pangulo hamion. Amen. Marid di mahita siyan buku Ede nomor 112, ayat 1 dohot ayat 2. Ay nasa na tinugihon nito din ni dibata, at kaido anak ni dibata, lasto di ido na magkatidakon dito dita, pabuan na tutuhita anak ni dibata, martangyang mahita. Ali Tuhan dibata, pergugo na suatu dusan, sa ilehon jala patubu madihami haporsiyaw na sitong, tabay mahaporsiyaw nami ganop ari, asalam tuguro hanami, lehon madihami holong, niroha na sumarpangasi, asa holong roha nami tuho dohot tudongan nami jolma. Lehon madihami pakirimon na mangulu. Asa merlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Say oloy matangyang namion, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Didongani Tuhan di bata mahitaon sa luhut na. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya.
Katangihon mato na ni dibata, sikat ni patik na tersurat di Efesus, bidu 5 ayat 2, songonom madidok disi. Jala parangihon hamu maha holongoni, songon Kristusi na makaholongi hamu. Jala dilehod do dirina humokop hita, gebe silua jala pilihan, bahen huap na husus tu dibata. Amin. Rap mahita mangidogogo laho mangulahosa. Ale Tuhan dibata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobartu tonami. Amin. Marid de mahita siyan buku ide nomor 114 ayat 2. Martangiang mahita manupoti dosat na nagudang itu adupan ni dibata. Ali Tuhan dibata para si roha jala perdinggabasa na sumurong. Narodo hami tu jolom mangudukon jala marhatopotos sa luhut dosa. Dohot akka pangalasyon nami. Jot-jot dohulaw kami akka ulaw na maralo tu hatam dohot lomo ni roham. Asima roham ali Tuhan Jehovah. Say unang mapaingot-ingot akka dosa dohot pangalasyon nami Sa ingot mahami hobarto asin ni roham na balgay. Say tugutugo mahami tubagasan hasitungam mo. Say ajari mahami marhiti-hiti hatigoram mo. Asahot haporseyaw naong niluhon mitu hami. Jala totong huingot hami holong ni roham. Ay hodo debata ni hatuaw nami. Ala ni anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasisaw ni dusa. Sa takirisap beling na hutadik ko, alay papungupungok ko do ho muse marhiti-hiti akka asin ni rohagudang. Tagan parpir ni murukku, hutabunihon buhikku sa tokin maradopok ko. Alay marhiti dinggan basa sa liling na asyak ko ho, ninna Jehovah si palua ho, hasangapon madidibata na digijang. Amen. Marid de mahita siyan buku ede nomor 100 ayat sada. Tabigi mahata ni dibata, turpuk ni epistel na tersurat di edde ni akka edde ni siyan si Salomo. Bidualu ayat 5 bitu, laus tajahama margati soring. Isido ulaning ibana na manaik siyan halongonan, jala marpangusadya tu hasudungan ni rohana,
Ditoroni haut temanis ahu menungguli holong ni roham. Laus disido diay inattaho, disido ho ditubuhon, na manubuhok ko. Bain maaw songon titin sahap tu bagasan oham, songon titin sahap tu botohonmu, ay tu nagogo doroha haholongani, songon gogo ni hamertean tahe, tung na jorbut do pangariburon nai, songon jorbut ni banua torut tahe, nala na do songon nala ni api, songon hilap sian Jahoba. Rope aka aik magodang dang terbausa. Anggoroha haholongani, jaladang taraup aka batang aik. Tuksura pe olo sa dabawa, mga lehon na sa arta, piniop na di jabuna. Bahen alin ni roha haholongani niyan, dang perduli iba na disi. Amen. Martua ma aka na ubege jalan na upeop, hatanya di bata. Amen. Marid de mahita siyan buku edde nomor 202 ayat 1 dohot ayat 6. Rap mahita makatidak kon hata hapor siyautay. Au persia di dibata Jahoba, ido ama pergugo na suatu dosan na tumupalangit dohot tano. Au persia di Yesus Kristus, anak ni dibata Jahoba na sasadai. Ima na dituon ni si Maria, na gabi-gabi siyatot di perbadia, adorak so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumun ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban watoro dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargugo na suatu dusani. Disima ibana pay mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea ditod di perbadia, jala adok sada huria na badia, huria hato paniharak Kristen akka na badia, dohot di hasisaun di dosa, dohot di hatay na madok, mulak mangulu sogot dag ni halak na mate, dohot di hanguluan na suda-suda. Amen. Marid de mahita siyan buku edde nomor sia ayat 1.
martangiang mahita. Dami ni debatana sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati rohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hata ni debata turpuk jamita ni mingguta sa darion. Ima natarsurat di Kolose 3 sian ayat 10 marhaujunga dia 20 songonoma hatana debata na tarsurat disi. Hamu akka parupuan oleh hamu ma hatani hamulia munabi songon natama di rohani Tuhani. Hamu akka bawa haolongi hamu ma pardi hutamu nabi jala unang ma jukik kamu maradopon nasida. Hamu aka danak sadok panguloy mahamu dinatoras muna ay ido dihalomohon Tuhani. Hamu aka ama-ama unang gitali hamu aka anak komuna asa unang madili ola nido sa na tadehon hangolua do hatam. Naulongan di bagasan guarni tuhata Jesus Kristus. Tabi horas-horas marihamu aka damang dainang haanggi pinariboto tuhata ma na mamasu-masu hamu. Turpuk jamita di mingguta sa darion padapon tuhita ia ha porsyauni dada holad dihata. Alay doho donang di pangalaho si ganupari. Pabua natutu hita hala Kristen. Manang si Huto Kristus. Ikon holong ni Kristusido. Nagabi ruhut ni parngulota. Oma syodol honon ni Apostel Paulus di turpukta apala di tikion. Lumobi taringo tungolu parumatanggaon ni hala Kristen. Dosong pakaholongin ni Kristusi dihita na tinubos na. Laos ido gabi suhat-suhat ni holong diganup rumang ni paralealeon diak ka na porsyay. Lumobi ma dibagas manang rumatangga ni akana porsya. Natoras tu yanakon jala yanakon tu natoras na. Astuana molohalak na porsyay, naing do ikopatar di bagasang nguluna si ganupari, pabua naong ditubos jala di parbadiyay mudar ni Kristusi ibana. Ay molohalak naong di bagasa Kristus, ikomar ngulunay baruma, dang be songon narubi, nauduk, jala mangoloy akka hagio ni daging na. Yang ulu na baru di bagasa Kristus, imangulu na maras ni roha, basar, serep, labok, dohot marlabas ni roha, masih pauni-unian, jala masih sesa adusa, songon na dedok, di Kolose 3 ayat 12 dohot 10. Alay digijang ni saluhu nai, ima haholongon ni roha,
ay ido rahu-rahu ni nasa hari pason. Marpardomuan tu rumah tangga ni hala Kristen, naing do holong ni Kristusi bahenot tagabi ujahan nahot. Asa gabi rumah tangga na tarpasu-pasu, jala gabi pasu-pasu tu akan na humaliang na. Gudang do rumah tangga ditikyon na gabi siga, aladang holong ni Kristusi gabi ujahan dinasida. Masa mahaguturon, para bada-badaan, ama-ama nasay holan na mabuk, marjuji, ina-ina nasay holan na mga dangi marjuji dot akalan na asing dope. Maparma akayanakon, alaswarong na parosehon. Mago maakaparutungan dohot silas ni roha. Rados do rohata, dada arong siya kita na makasiholi akasongoni. Alay molotungadong siyan hita, na mga dupi si songoni, tapar siya jari majolo, mangoloy Kristusi di bagasan nguluta, taulahom ma hatana. Damang dainang na hinahulongan di bagasan Kristus Jesus. Di Psalmen 133 ayat 127 didok, ida ma, dengan nai doho sonang nai molotuk pungu sa hudulan akka namarhamaranggi. Songon nabur ni Hermon, nama baur tu akka dulu Sion, ay disido di parbaga Jehovah pasu-pasu hanguluan, sahat rodi sa leleng na. Labok nai akka manginangate hatan nito hatay, sa songon aik mual na pasobu uas do dihita. Ido tutu gudang dutua di akka jolma na masya holongan tung macay ulido ngulu ni akka na di bagasa dame dohot holong ni roha. Psalmen 120 ipe marpardumad do tusi. Arong opat di suraton tua di akka na daula marroha. Ima akka na makaholongi Tuhan na. Naparjolo say panganom mo do na nilulit tangammu martua maho jala sonang. Napadua ho didok tudoson hawanggur na marparbuy do yang gojol mam di bagasan akabilut ni jabum. Tudosod tunas ni hauji tudo aka anak muhumaliang mejam. Napatuluhon say pasupasuon ni Jehovah maho siya Sion. Jala napaupaton, jala ikon ni daom mudo aka pahupum tubo ni anakmu. Odo si parehata aka amang do tinang dingulut taon. Ang giat gabi rumah tangga na goktua rumah tanggata. Di baheni naing mahata ni debata tabahen ujahan ni rumah tanggata. Ay molo na mangoloy hisap-hisap ni daging do hita. Dang tatapot tay hadameon dohot las ni roha di rumah tanggata. Ay do di Galatia 5 ay 10 1 ay 20. Aleta dabdo parulan ni daging. Ima parmainanon. Hahodaron. Pargadobuson. Hasipelebegion. Hadatuon. Parmusumusuon. Parbada-badaan. Pangiburuon. Rimas-rimas. Pargutu-gutu. Parsalisian. Partahitahion. Bunuh-bunuh. Parmabuhon. Haormuson. Jala akka nasumatusi. Taida maakamang dotinang siyan nahuguwarin akaning digidjangi. Tuksuarong do disi na paroholas ni roha. Dohot hadameon. Di baheni naing adong sada pangatusio dihita. Holan akka na marngulu na baru. Do na mameop holong na siyan Kristusido. Dapotat tua dohot las ni roha. Ay dangarong laban na molo say masitobisan hita sa mahita. Natoras tu yanakon. Yanakon tu natoras na. Manang ama tu ina tu ama. Ikon gabi hataridaan ni haporsyaw taydo ng rumah tanggay. Songon holong ni amay di Kristus Jesus. Songon ima natoras makahulong yanakon na. Songon sangap ni Kristus imida amana. Songon ima niyan
sangap ni yanakon mida naturasna. Jala songon pagkaholongin ni Kristusi di huriana. Songoni manang namarha maranggi inian masih haholongan. Odo ngulu na sa sitong na pinarar ni Tuhan isya kita. Ngulu na mamulin. Marwaholong dohot pangoloyon songon Kristusi. Di bahini molo dibagas ni halak si Huto Kristus. Ikon mangoloy do paropuani tu hamulian nabi. Ikon argado ruhut na marhasohotan. Ay na pinasara ni debatado sa halak bawa do buru-buru. Jala di pasu-pasu na sida di parsarepeon na. Dang jadi sirang na sida iya so sinirang ni hamatean. Iko sangap do bahenon ni parupuani sinoduk na. Bawaipe iko songonido. Dada ala sumurung ibana songon uluan. Gabe so sangap bahenon na parsoduk na. Alay ikon haholongan na do ng pardihutana. Jala unang juking rohana maradopon ibana. Songonido ng tuyanakon. Naso jadi gitalar rohana. Yanakonipe iko pangoloy do natoras na. Songon Kristus na manguloy amay. Ikon parsangapan ni anak ko do natoras na songon niro ni patik palimahoni. Asa martua ibana. Jalaliling mangulo di tano na niliyaw ni Jehovah debata di ibana. Di bahini aka damang dainang na inaulongan di bagasan kuar ni Tuhata Jesus Kristus. Songon niro ni hata ni debata na tarsurat di Kolositulo ay saplonom sa hato ay 15. Gugumma hata ni Kristus. Maringanan dito nga tunga muna. Mardongan sadok hapistaram mahamu marsiajaran. Jala masipaingotan marhiti-hiti akka ede pesalmen. Ede puji-pujian. Dot ede partodion. Ede ho kamuma debata di bagasan rohamuna mardongan hamauleteon. Jala na siulaon, marang dihata, manang di pabahenan, sa luho na may marhiti-hiti guwan ni Tuhan Jesus. Huhut madok moliate tu debata ama marhiti-hiti ibana. Amen. Tedehon pasu-pasu hatami. Martangi ang mahita. Ali Tuhan debata Jehovah amanami na marhabang sa dibanogidjang. Mauliate ma Tuhan ala di pakulingi jala di paingot to hami marhiti hatam. Ang giat buhay tutuali Tuhan songon parsurum manang songon pangiduam mo di hami. Buhay hami ali Tuhan akaruas ni huriamon, pajongjong rumatangga na mertua. Aido ale Tuhan diigilho, siyan ganup akan aporsiya idiho.
tukpe ale Tuhan tunggudang do tutu akka parukilon nami lah hopajong jokkon rumah tangga na martuai. Ala saya toktong do pe mangarup di dagi kami. Dang holong na siya kwele Tuhan gabi ujahan ni rumah tangga nami. Gabi masa magudang akka parukilon di ganup rumah tangga. Jalapos doa nami le Tuhan. Tung macegudang do tutu akka ruasmi na di bagasa parukilan waeng. Hubak kami mana sida tuaro pamu marhita tangyang nami di tikyon. Asa urupi mahame le Tuhan gabi pangoloy di hatam. Ajari hami asa uduk tulomo ni roham. Ay siya kodo haroroan ni tua dot akka selas ni roha. Alanihu pasa time matuho roha do pikiran nami le Tuhan. Asa ajari hami, jala pergugui hami, mangului lomo ni roham. Asa hatami saut di bagasan rumah tangga nami. Ramoti ma akka ama, ramoti ma akka ina. Ajar-ajari manang akka yanakon nami saluhna. Asa rap hami marpangului tulomo ni roham. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami calon ma tayang nami on. Amin. Maredehita sian bukede nomor 127 ayat 3 dohot ayat 4. Tapasada rohata martangyang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na marhabang sa di manuagijang. Hupuji hupasangap hami maho ali Tuhan marhite-hite guarni anakmu. Jesus Kristus Tuhan nami di bagasan sa daryon. Rodo hami pasahaton edde puji-pujian nami. Laho pasangap poko ali Tuhan di minggu sa daryon. Dalalaw pasangap poko ali Tuhan. Di bagasan perminggon nami. Nahupatupahami di bagas nami, di bagasan tikyon. Alani Tuhan pasu-pasu mahami, di ganup sude ruas ni huriam, manang di dia pehami maringanan. Tuhan di minggu sadaryon, nunga hubegi hami hatam na badiyay, na pinasaha ni naposom, patinggil maroha dohot pikiran nami, asa huboto hami nanido ni hatami, di bagasan sadaryon ale Tuhan. Jala pargogoy mahami, mangulahon lomo ni roham. Jala mangulahon hatam, Tuhan di parnguluan nami si ganupari. Di dokhoro tuhami sadaryon, asa tinggil. Jala gabi keluarga na matua hami di jolom ali Tuhan. Di bagasan minggu sadaryon, di nahucaha hami do petikting ali Tuhan. Ima
ruas ni huriam na di bagasan parsahiton je siaturi sektor sia di minggu nang lewat ali Tuhan di namar sahit aman nami nunga takas ali Tuhan di jaloho tangyang nami doho pangidon nami ia aman nami nunga sehat be jala nunga mulak tu inganan manang tu jabu pe ali Tuhan tu masalah situ turuhan nami ali Tuhan di pangidon nami lam pergogoy ma ali Tuhan aman nami asa anggiat lam hipas-hipas na sida dinamadalani ngoluni na sida nang songonima ali Tuhan dinahujahami do petikting ni ruasmu ruas ni huriamon ima nyonya FM tabunan boru simatupang sektor sia na di bagasan pemulihan dope Tuhan di rumah sakit Islam habis operasi mangidohami tu adopanmu pasu-pasu ma amanami inanami asa hato pulih ali Tuhan sian parsahiton na gabi boy ma keluargai marlas ni roha dinalaho mamuji pasangap poko ali Tuhan nang songonipe ali Tuhan ditikyon ima nyonya situa sinurat buru nenggolan na sa totong dope ali Tuhan di bagasan pengobatan sa anggiat mali Tuhan pasu-pasu inanami asa anggiat ali Tuhan lam hipas nasida lam niang daging nasida ali Tuhan patau ali Tuhan keluarga asang giat ali Tuhan diarak kana mangihu dope boy margogo boy liana mo hahipason ali Tuhan di ina nami asang giat ali Tuhan di akka rencana dohot akka silas ni roha boy ali Tuhan diari na mangihut idaw ni nasida nang songonima ali Tuhan martangyang dope hami tu adopanmu di ruas ni huriam molotungadong ali Tuhan na di bagasan parsahiton na sohuboto hami toktong do hami mangido tuho manang di dia pe ali Tuhan manang na dirawat di jabu manang na di rumah sakit mangido hami tuho sayho ma ali Tuhan na mamasu-masu sude ruas ni huriamon na met sahat ro di nama tua dinahujaha hami da petikting ni huriam ali Tuhan dia karuas muna pasahaton persembahan minggu maliati ma Tuhan dituktuhi hodo rohani ruasmu sayang giak mali Tuhan diarek kena mangihut lam manada ali Tuhan dia kapadongay neommu asang giat ali Tuhan diarek kena mangihut boy marlas ni roha nasida patau ali Tuhan asang giat dia karena mangihut boy nasida lam manada didenggan ni basam doha asini roham nang songonima ali Tuhan di keluarga Manalu borugultom na pinasahat ni nasida hamulation na marhite-hite huriamon ala ni Tuhan pasu-pasu ma keluargay asa anggit ali Tuhan diari akan na mangihut makilala nasida ali Tuhan di padongan niyomu saha ro ditikyon Tuhan martangyang dape hami tu adupan mi di akka program ni huriam mope gudang nasuboy terulahon hami secara khusus Tuhan di pembangunan ni huriamon alai pos dorohan nami sude ruas ni huriam martangi yang apala ditikyon marsada marsinggang tuho asa patulus maya li Tuhan di rencana ni pembangunan ni huriamon ay dangadong naso tarpatupaho Tuhan di bagasa tikyop martangi yang dape hami tuho imana masa di negara namion COVID-19 mabiar hami tahutan hami alani wabah virus coronaon ali Tuhan na sangat menakutkan tung masay bidang do dampak na Tuhan baik di bidang ekonomi baik pekerjaan baik pendidikan bahkan kehilangan pekerjaan dan sekalipun kematian posrohanami na pasu-pasuom musude ruas ni huriamon pada uma persahiton nang sude hami sian na met sahat ro di nama tua pe Tuhan ruas ni huriamon pada umay ali Tuhan sian hami asalam manada hami lam tabay mapasupasum di hami ali Tuhan asa ang giat lam manada hami didenggan ni basam doho pasupasum di hami nang songoni ma ali Tuhan di bangso doho negara nami oppe upasahat hami matuho pada uma hagut turon asa mardame sonang hami Tuhan dinalaho mamuji pasangapoko
nang songoni pe ali Tuhan di pemerintahan nami upasahat hami matuho asanggit ali Tuhan ho mana maniroi pemerintah nami nasian tingkat tertinggi satu na terendah pikiran pemerintahan nami pe toktong do upasahat kami tuho asanggit ali Tuhan di pasahat akan narumenggan tu bangsona maliate ma Tuhan dia kasude pasu-pasum di nakujalo hami Tuhan nung asipul be ulaw namion di parminggon nami di bagasa sadarion nang diari marsugo pe toktong mahami dongani pasu-pasu mahami nang songoni na ni ulat ni tangan nami Tuhan nang songoni pe keluarga nami pasu-pasu mahami sudi nang diakadosa pe Tuhan diaka pangalasyon nami sa unang paingot-ingot yali Tuhan asa tamahami majalo dohot pasu-pasum na nagsipasatom ito hami tamahami gabi hasahatan ni pasu-pasu muli atin Tuhan diho walang mga sahon guwar ni anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami amen. Mari demahita sian buku Ede nomor 122 ayat pitu do sia huhut papungu pilihan. Tasipulima minggu ta tapasahat ma pelia taon tu debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dibonogijang. Hodo haroroan ni pasu-pasu dohot silehon-lehon. Rodiaka dengan basa na mauliutus. Mauliate mahosobaho kami tuho. Ala di pasu-pasu hodong ulu nami. Hupasat tami matuho diri nami, naksian na nilehom mito hami. Say jalo may gabipilian na utus di adopamu. Asi maroham, say pasu-pasu mapilian na hupasahat tami tuho. Asa huparhasya kami ila hupatibulon na harajomu. Ditonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim na badiyay. Asalam patar hui dajala hoboto hami. Gudang ni silolehom muri hami. Saya ajari mahami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Huhut pasahat ton pilihan nami. Dalan lao pasangapok ko. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangido di tangyang ali amanami. Ali amanami na di bonogijang. Say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say South malomon roham di bonotongon songon na di bonogidjang. Lehom matuhami sa darion hanguluan siya pari, say sa marusa nami songo panasa nami, didusa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami togyuto pangujunan, palua mahami siyan pangago, ay horo na punaharajaw, do tagugoon, rodi asangapon sa laling nilaling na. Amen. Jalo hamma pasu-pasu siyan debata Jehovah. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata mahamu.
Disodakon Tuhan debatama bohina Tuhamu jala saya sima rohana midahamu. Didopakon Tuhan debatama bohina Tuhamu jala di pasaur homma damena tu to dimuna. Amin.